Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. December ni 9, nini ni Baibal Thiang relnak. Isaiah a ngan 40 a hme pakhat in 11 tiang. A biatlangpi, ruahchannak bia. Hnem tuah hna u, ka mi hna cu hnem tuah hna u, tiah nan Pathian nih a ti. Jerusalem khuami cu lunglawmnak pe hna u law, cu caan an inn cu a za cang i atu cu an sualnak kha ka ngaihthiam cang hna, a ti, tiah chim hna u. An sualnak ruangah a za in dan ka tat cang hna, a ti. Aw pakhat nih Bawipa caah ramcar chungah lam pakhat sial u. Kan Pathian caah thetse ram i lam cu sial u. Horkuang vialte cu cilh an si lai i tlang vialte cu cim an si lai. Tlang cu hmunhrawn ah an cang lai i a bingbomi hmun cu rawn didai in an um lai. Cun Bawipa sunparnak cu a lang lai i mi vialte nih an muh lai. Hi biakamnak cu Bawipa hrimhrim nih a tuahmi a si, a ti. Aw pakhat nih, "Thanh tuah," tiah a ti. Kei nih, "Zeidah ka thanh lai?" tiah ka leh. Minung vialte hi ram bangtuk men an si. Ramlak pangpar nakin an chan a sau hlei lo. Bawipa nih thli a chemter hna tikah ram cu an car i pangpar cu an uai. Minung hi ram bangtuk men cu an si taktak ko. A si, ram cu a car i pangpar cu a uai, sihmanhsehlaw kan Pathian bia cu zungzal in a hmun. Maw Jerusalem, tlang sang cungah kai law thawngṭha kha thanh tuah. Maw Zion, fakpi in au law thawngṭha kha thanh tuah. Au ko, ṭih hlah. Judah ram khua hna kha nan Pathian a ra lio tiah chim hna. Bawipa nih ṭhawnnak in a uk hna lai i a khammi kha aa ratpi hna lai. A tuurun kha tuukhal nih an tuu an zohkhenh hna bangin a zohkhenh hna lai. Tuufa tete kha a pum hna lai i a kut in a cawi hna lai. An nule kha nem tein a hruai hna lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 18, a hme 12 in 14 tiang. A biatlangpi, Tutlau bianabia. Tuu 100 a ngeimi pa nih a tuu pakhat cu a tlau ahcun zeidah a tuah hnga tiah nan ruah? Tlang cungah a tlongmi 99 cu a kaltak hna lai i a tlaumi cu a kawl lai. A hmuh tikah 99 a tlau bal lomi cung nakkhan hi tuu pakhat cungah hin aa lawm deuh. Cu bantuk cun vancung khua i a ummi nan Pa nih hi ngakchia tete pakhatte hmanh hi tlauter a duh hna lo. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan ah nihin kan relmi Baibal Cathiang chungin thlarau thazaang laṭi hna u sih. Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, Jesuh chimmi tutlau kong bianabia hi zeidah a sullam a si? Tuukhal pawl nih ni a tlak hnuah an tuu pawl kha an tlin le tlin lo hngalhnak caah an rel dih tawn hna. Tuu hna cu an sining tein mi he i komh a thiammi an si caah a dang tein a ummi tuu cu a rannak in a lung a buai kho i a lung a rawk kho. Tuukhal nih a tlaumi tuu kha a hmuh i tuurun ah a kirter ṭhan tikah a ngaihchiatnak le a lungretheihnak cu lawmhnak ah aa thleng. Phundang in chim ahcun Jesuh nih a bik in Pathian nih sualnak ruangah a tlaumi minung kawlnak ah a ngol lai lo ti kha a kan chimh duh. Pathian nih zeiruang hmanh ah ahohmanh a hlaw bal hna lo. A kal zungzal i a tlaumi kha a lak ṭhan. Misual kanmah kawlnak ah aa din bal lo. Misual kan sinak hmuh awk le tuurun ah kirter ṭhan awkah miṭha 99 kaltak tiangin a kan dawt tuk caah a kan kawl zungzal. A ngaingai ti ahcun Pathian nih ahohmanh a hlaw bel hna lo. Zeicahtiah ahcun kan dihlak in amah sinin kan pial cang caah a si. Salm 14 biacherhchannak in Mithiang Paul nih hitin a kan ti: Mi vialte cu lam an pial dih, aa khatmi vialte cu santlai lo an si. Rom a ngan pathum a hme 12. Asinain kan lak i pakhat nih a vakvai asiloah tuurun a kaltak tikah ahodah mawhchiat awk a si lai? A ngaingai ti ahcun kanmah i zalonnak le duhnak kan ngei i Khrihfabu ah um peng ding maw asiloah amah he i hlat ding timi timhnak kan ngei. Sualphawtnak cu pumpak cung lawngah chiah a si lo ti kha na hngalh ko nain sualphawtnak cu Khrihfabu cungah chiah khawh a si i kannih cu Khrihfabu kan si. Kannih 99 a tangmi Khrihfabu cu a fale taktak bantukin kan nung lo. Midang kha lampialter le thihter kan sian hna nain Khrihfabu chungtel lakah a buaibai bikmi le huham a ngei lomi cu Pathian mithmuh ahcun aa tlakmi a si. Midang nih Khrihfabu an vakvainak le an chuahtaknak a ruang a dang pakhat cu kanmah nih kan ukmi le kan i porhlawtmi ziaza, lungput le lungfahnak bia hna ruangah a si kho men. Cucaah hi bianabia hi tuukhal a simi Pathian kong lawng si loin kanmah pakhat cio nih tuurun le Khrihfabu a chuahtak tertu kong zong a si ve. A si ahcun atu zeidah kan tuah lai? Nu le pa, u le nau hna, zeidah kan tuah lai timi cu hi Advent caan chungah hin Bawipa ratnak hngah le timhtuah ding hi a si. Asinain Bawipa ratnak caah zeitindah fek tein kan i timtuah? I ruat ṭhan hna u sih. Pum aa pemi Khrihfa si hna u sih. Zeicahtiah Khrih sinah pum i pek cu a nuammi thil a si lo nain lawmhnak taktak a chuahtertu a si caah a si. Tahchunhnak ah, Gregory Gallup nih report a tuah. American mi zatuak pahranak tlawm deuh cu Khrihfa ah fek tein aa pumpemi an si tiah a thanh. Hi aa pumpemi Khrihfa hna hi mipi dang nakin an i lawm deuh tuk. Khrihfa aa pemi hna cu American mi sawsawh nakin midang kha an cohlan deuh hna. Zaangfahnak rianṭuannak ah an i tel deuh i thlacamnak ah an i pekchan taktak. Hi zatuak pahranak tam deuh American hna nih Khrihfa kan si tiah an i ti ko nain a tam deuh nih cun Khrihfa zumhnak kong tlawmte lawng an hngalh i Khrihfa a si lomi hna he aa dang lo. A dihlak in zoh tikah hi ram ah Sunday school le biaknaklei cawnpiaknak phunglam hi a ṭha lo a ti. A donghnak ah Billy Graham bia hi ruat hna u sih. A chimmi cu rumnak a tlau tikah zeihmanh a tlau lo. Ngandamnak a tlau tikah thil pakhatkhat a tlau. Ziaza a tlau tikah zeizong vialte a tlau tiah a ti. A rak ngaitu Khrih ah dawtmi nulepa ulenau hna, nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian tu nih nifatin herhmi thluachuah vel laksawng in pe ko hna seh. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. RVA Hakha Chin a ngaitu dawtmi unau vialte hna nan dam cio maw? Hmasabik ah nan orhlei kutnem te kan tlaih hna. Keimah cu Hakha Diocese Social Communication zung i rian a ṭuan liomi Norbert Caling ka si. Atu ah fimcawnnak he pehtlai in hlanlio le atu chan cacawn ning timi keimah pumpak nih ka ṭialmi capar ka relnak caan ah a si lai. Hlanlio le atu chan cacawn Laimi cu vawleicung ralpi pahnihnak Japan ral hnu lawng i biapi in cacawn kan i thawk kan ti ahcun kan palh tuk lai lo. Zeicahtiah Japan ralhlan cacawngmi cu tlawmte an ra si caah pakhat, kan hngalh hlan thil a si caah pakhat, kan zuan lonh ko lai. Japan ral chung khan kan pale pawl nih ruahnak an ra ngeih chung cang. Ral thian khawh cangka an ruahnak cu an ṭuan chuah colh. 1966 kum in tangli le tangsarih pumpak private sianginn an hun tuah. Caan tlawmpal ah an hun i cawn cio i an hun dirh lulhmalh. Cucaah Japan ral kha chanthlennak caan kan ti khawh. Ṭhut-umnak. Khua kip in sianginn a ra um rih lo caah mah khua he aa naih cemmi sianginn kha fuh cio a ra si. A naihnak zong a um i a hlat deuhnak zong ah kal a si. Border i a umnak, rualchan inn i a umnak an ra si. Fimcawnnak hi a hram a sih rih lo caah border hmanh a ra um huaha lo. Border ummi nih mah tein thinghlam, tithan le rawlchuan a hau. Rawlchuannak ah hnah thuhreu zong kan hual lo. Zei thinghreu paoh kan ra khawmh. Thingkung ramkung zohtu Forest Department tlaih lai zong phan a ra si. Thil kan sukmi zong a rawl hnu cun darlin hawrnak a um lo caah ṭha tein kan bil i tlep seh tiah kan chantling tangah kan chiah. Carpai, pher hna kan ra ngeih hlan ahcun artlang in ṭuang ah kan ra it. Thilthuam. Kan u le chan ahcun Hakha khuasik hmanh ah siat angki bantawi siloah bansau le tahrawl toi he sianginn an rak kai. Cu bantuk thilthuam hmanh cu duhdim in thlennawnnak a ngei lomi an tam. An khua a sih zongah an rak i inn. Hakha High School hmuhka hrawngah siangngakchia 200 hmanh an ra tling lo. Fiang tein an i hngalh lo hmanh ah a thuamtham in an rak i hngalh dih. Cu chungah suit a rak i hruk aih khomi cu Capi khuami Chan Hmung, Thang Cem pa le Hakha khuakung Lian Cung pa lawng an ra si an ti. Bawifa an si caah kan ti lai cu. An sa te pawl hi cachimh ah tei an rial i siangngakchia zong nawl an rak ngai. Ca an i zuam, sate an ṭihzah hna, siangngakchia cicio mah nak tang niam deuh nih tang sang deuh an thla an zah hna. An khaan an luh sual hmanh ah an zak a zum. Caṭialtu keimah hi Hakha High School an sakka 1960 kum 7 kum 9 tiang tangriat in tanghra tiang Hakha High School atu number one high school ah a rak kaimi ka si. Dawrhlun Chan Er nute inn le Thlaiang nute inn, Dawrthar Siamah Sui te inn hna inn hlang i kan rak um bal. Tanghra cu high school board ah ka ule pawl he mahte rawl chuan in kan rak um. A cunglei ka ule pawl bantukin kei zong ka rak i hruk eh ve. Ka ule pawl hi hni aa fenhmi an tam deuh. Pakhat hnih nih ṭaṭhun than bawngbi sau an rak i hruk. Keimah hi 1960 kum 7 kum lai hrawng in hni ka rak i fenh ve. Kan kaw in ka upa Ṭial Kung nih a rak ka cawkpiakmi a si i fangkhat le 40 le pian hi ka pek a ka ti. Cuticun tangkua ka kai. 1968 kum ah Sakul uniform a hring le a rang, angki rang le hni-hring an rak kan chuahpiak i cucu kan rak i hruk. Hni zunkhat fangthum le nga mu a si i poplin than angki zunkhat fanghnih le nga mu a ṭhit man he a si. Border ahcun ihkhun pakhat cio kan ngei nain khuasik caan ahcun pahnih i a ṭimi zong kan rak um. Cu lio ah Mara mi pa, Sabawngpi leimi pa, kan upa pakhat Chaiṭhia an timi pa tanghra a rak kai ve i border a rak um ve. Amah tein rawl aa chuan. Sakul uniform hi zunhnih le ṭetṭhun angki rang zunkhat chantling zong a ngei lo. A cauk kha hni in a tom i aa tlinh. Cutluk Hakha khuasik lakah Lusei puan kan timi puan pante aa phah. Mirang ca cu a ra thiam tuk, tanghra zong a ong colh ve. A hnu ah India ram ah pastor a ṭuan tiah kan theih. Kan saya sayamah te zong cachim lei ah tei an ma. An cachim le sikan hna a ṭha tuk. Kan sayaci hna cu Pu Lian Kung, Pu Vung Cing Thang an ra si i kan ra ṭihzah ngai hna. Sayaci Vung Cing Thang le bang cu sayate he siangngakchia he pawpi nakin kan ra ṭih deuhmi a si. Cucaah a si rua, ca kan ra i zuam tuk. Cazoh kan tlolh bal lo i a thiam zong kan thiam tuk. 1960 kum kua kum tanghra cozah camipuai ah minung 105 kan ra phi i A list in panga, B list in pathum kan zapi pariat kan ra ong. Umkalnak Kan khua cio in ke in kan pok i sianginn kan kainak khua kan panh. A cheu cu nithum nili lamkal zong an si. Khua pawh ni cu kan nule nih ar an kan thah, chuncaw an kan funh, sapherh le arti an kan rawnh. Lampi feh pah dingah kan pale nih ruksai kam ah futan an sanh. Van hram deng phan lai bang i thawh zing cu lam ṭamṭin tiang an kan thlah i ngaihchiat mitthli he an i ciah hna. Keimah hi sianglairuun tang sarih tiang Hnaring ah ka rak kai i siangsangruun tang riat in tang hra tiang Hakha High School ah ka rak kai bal. Hnaring sianginn kan rak kai lio ah fongvoi phomh-cia le fatun facang cawhnuk pawnghnih thum tluk zarhkhat ca paiper i bei in kan rak i phorh. Riahcaw lakah cacawn ninga ni fate zanlei sang kan khualei kan tlung i zarhpi ni pumh hnu ah Hnaring lei kan kir ṭhan tawn. Zarhpi zing ar an thah, chuncaw an kan fun i zanriah ah kan ei. Nidang cu buti kan chuan, bete, phiang ti bantuk kan paih. A thaw bik ah ngapih kan rawh i kan i meh. Pahrum thu a ra i phormi nih maphek cite he cawh in an ra i meh. Hakha ka rak kai lio ah hin keimah tein ka thil phorh ding ka chei tawn lo caah thlahtu an ka fialpiak tawn. Cu hna lakah college, university ka kai tiangah a ka thlah pengmi cu atu a nung rihmi Pu Tlang Ling Parnak pa a si. A cungah lunglawmhnak ka cham kho lai lo. Kan ule deuh pawl nih an chimnak ah Rangoon sianginn an rak kai hrawnghrang 1950 kum thum i 50 kum ruk hna ahcun Falam tiang hmanh motor lam a ra pem rih lo. Var tiang lawng a ra pem rih caah motor cu var in hngah a ra si. Sianginn khua lei tlun tikah Taingin thlang cho hna ahcun kan rak i citmi motor cu a kai kho lo i minu nih heh tiah cho ah namchom a ra si. Kanmah hmanh kha tangka pek phu kan ra si. Falam in ke tlun a si le bang ahcun kan thilphortu zong damh khan a hau. Voikhat le bang cu phau le tiphul kar, tiphul khuataw cho ah kan thiphur pa a paw a fak i rawlung ṭial kan bun. Cuticun ra si kaw, hlanlio cawng pawl cu kan ke in kan kalmi lamcan hi a meng in tah ahcun meng tampi a si hnga. Kan re a ra thei hringhran ko. Chosang le chukchia kip kan tlinh ti awk a si ko. Hakha sianginn ka rak kai lio ah ka philh khawh lomi pakhat hnih te chim ta ka duh rih. 1968 kum kua tanghra ka kai kum a si. Hrangnawl tapung nih Falam an lak cang i tuzan ah Hakha an lak lai ti a si caah Border um siangngakchia upa deuh pawl cu phu thum phu li ah border uk ZT Saya Biak Mang nih a ṭhen hna i atu Hakha sizung ah khin phu khat, sianginn ah khin phu khat, Sizung lampial le Chin Usi atu Supawng zung ah khin phu khat ralveng ah an ra chiah hna. Hriamnam a um lo. Dahmei rawl thum phu khat ah pakhat cio an ra pek hna i zan khuadei tiang ral an ra veng. Keimah le khuahrang pa Siang Tum cu border an kan hngahter. Ruksai chung thil sanhcia in kan um. Siang Tum cu a thilri aa puak cia in a ra it. Thaizing ah nan khua lei tlung dih u an kan ti i khuahrang Liankhia, Siangtum, Liandia he Surkhua lam lei in kan tlung. Dinlopa ah tarpa nih tuni a kan donh i kan khuaruah a har lio ah A dam lomi nutung nu pakhat nih a kan auh i a tupa inn ah a kan tlunter. Hakha border kan um lio ah hin zan ah ruah a sur ahcun kan rak i lawm ngai tawn. Zeicahtiah ruah sur zan ah hin thingfir ah kan rak i thawh tawn caah a si. Sianginn hon ṭhan tikah ninga nan hrokhrawl an kan ti i caw-ek an kan phorhter. Kei le ka hawipa cu caw-ek cawleng khat fang nga in kan ra cawk i kan liam. Hi bantuk in harnak tampi pah buin fimnak kan rak cawng. Ca zohnak. Electric a um hlan ahcun meifar in ca kan zoh. A ti kho deuh nih zinan mei-inn tein a hnu deuh ah phazawngdan mei-inn ca ra zoh a si. Meifar in ca kan zoh chel ahcun pehtlai tein zohthiam a si lo. Meifar kha siamremh pah lengmang a hauh caah concentration aa zung kan chia kho tuk lo. Mei-inn le phazawngdaing an si caan ahcun a ṭha deuh nain mit caah a za deuh hawi lo. Cucaah cun chun khuaceu ah ca kan zoh can a tampi. Khuakim vang dam ah kan hoi duhmi pakhatkhat he can tampi lak in ca kan ra zoh. Atu Hakha Lung Biakinn thlan hmun khi tanghra ka kai lio ah ca ka ra zoh tawnnak hmun a si. Zeicahdah cacawnnak hmun ah hin ka rat tiah mah le mah biahalnak kan ngei. Kan nu le kan pa, kan u le or tan in hika ah cacawn dingin an kan chiah ti hi kan ruah peng. Cathiam deuh pawl nih mah le dirhmunmi chuh lai phan a si i a zaran nih camipuai sungh lai ṭih ah heh tiah rak i zuam cio a si. Hlanlio cacawng pawl nih kan rat tawnmi harsatnak cu ṭhut umnak, thuamthil, umkalnak le cazohnak tiin a tawinak in kan langhter cang. 1968 kum fur chung le bang ahcun facang a ra har tuk i siangngakchia minu pakhat facang pi thum, halchap a si ahcun pi hnih chap a ra si caah minu panga nih Zinglei pawng thum bu in kan chuan i zanlei pawng hnih cencер in kan ra ei. Hi kong ah tuchan fano le tufa pawl a tam deuh nih cun hlanlio caan cu a liam cang i atu chan he aa khah awk a si lo. An ke zong in an kal awk a ra si ko. An thilthuam zong a chia awk a si ko. Meifar zinan mei-inn le phazawngdan zong in ca an ra zoh awk a si ko. A caan nih pei a pek hna cu nan ti ko lai. A si zong a si taktak ve ko nain kan hmuitinhmi le kan lungput tu cu nan kan tluk lai lo tiah ka ruah. American President hlun Abraham Lincoln cu a si a fak tuk ve i cauk hmanh tlamtling a ra ngei lo. An inn vampang ah meihol in ca a ra ṭial. Cazohnak ngei lo i lam mei an vanmi electric tung hngatchan in khuasik lakah ca a ra chiah. A hnu bik ah American President a hung si. Cu hmanh cu hmakhatte zong ah a si kho lo. Voi tampi a sungh hnu ah a hmuhmi a si. Cun India ram Prime Minister hlun Mr. Shastri an khua sianginn a um lo caah an khua pinpi meng nga hlatnak tiva ral ah sianginn a rak kai. Furpi ah ti a lian i a zalte he a lioh in aa lioh. Cu tluk har cun a rak i zuam i a hnu bik ah Prime Minister ah a cang. Minung ruahnak lung a dong tawn nunnak kong ruah ah hin maw ka pa nang tel lo cun Ngaihchiat harnak buainak a tam Khrih lo cun vawlei hi kan caah mitthli tlaknak an si. Lungdong vansang au in ka um caan ah bawmtu ṭha bik Bawipa na si. Ruahchannak le ṭhawnnak thazaang thar a ka pe khotu ka hawi ṭha bik Jesuh na si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.